E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa da jur bha i ya awri ha Bishnupur, Manipur. Ha iwa da yap leh la soo ngut ki bru. Wei kamwa man katæ, da khang leh ya ka internet. Tæ chwa u sdang i, lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha uni u channel, sniawbha ya subscribe wei like ya ki video khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ha iwi ni i jia wa sniaw ma, wa man leh i jia wa sniaw rai ha iwa da yap ar ngut ki khynnah, ne i step synñiaw heipor wa dang bang thiah ki pli. Uwi na kiwa yap toh u wa dang 4 snem i rta, katwa sa kawi wan toh ka diah kynthai yong o kawa dang khon bo. Ini i jia da jia i heipor 1 waje synñiaw ne i step, ha iwa da pdung syndet u bom u wa man kam u kynja rocket ha i yung yong ki. Hei ya toh wan wa yi wa siat ya utæ u rocket ha i yung yong ki, ym pu em wa tip haduh katæ leh. Ini i jia toh iwa da jia ha kawi na ki chnong wa tip kam ka Tronglaobi Awang Leikai, ka chnong kawa dang hap hapoh ka jylla Bishnupur ka Manipur. Ka bei yong kitæ ki ar ngut ki khynnah wa yap da lait im ko, tangwa da mynsaw jur ka pli wei kamwa man katæ em ko hapoh hospital. Hadien wa da pur ki khubor yong ini iwa jia ha ki rynsan social media, ki paidbah da sdang ki da i yakhih, wei da kah ki ya ki sarok wei kamjooh leh deiwa thang da ki tayar kari. Wei ymtoh du itæ leh, ha ini i yakhih da chah thang leh ym duna ya le tylli ki truck, wa ar tylli ki kari ki phniang. Ki paidbah da khang ki leh ya ka Moirang Police Station, deiwa thang da ki deiñ ha gate yong katæ ka police station. Wei ini i yakhih da pur i chaduh cha Imphal, deiwa khang ya ki sarok, deiwa thang da ki tayar kari, kamtæ waroh ki dukan leh da man kiwa khang. Wei ymtoh du itæ leh, katkam ki khubor kiwa da pur cha ki rynsan social media, ha ini i yakhih da yap leh sa ar ngut ki nongchong chnong, hadien wa siat ki CRPF. I yakhih da man i iwa jur haduh katæ katæ, wei kamwa man katæ da khang leh ya ka internet ha ki san tylli ki district ka jylla Manipur, wei kitæ toh ha Bishnupur, Thoubal, Imphal East, Imphal West, wa Kakching. Neibynta le sngi, kam chibynta u wanrah ya i chongsuk chongsaiñ. Tæ kamwa man katæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, sniawbha ya like, wei subscribe khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chiboon.